Gdzie może człowiek jechać z bonem? Witaj też. To jakaś psidy do zdrzeniałych, a w nim słówkłe bon. Ledze idą z bony. Bo ja cię przychłedzę ten wieczórny ban z Lublina. I idę na bon. Ledze idą z cugły. Wystąp ta nabłek, bły bon jedzę. Siedł banowy Zelunka ze służby nocny w Somoninie na pasterka w Kartyzach. Chłopi skłybało, ale łymąciony. Niedzy w tejże zdrzymnało w kłestele. W tym łedezwało sa zwunci na płednieseni. Zelunka zerwył sa na nodzi, przełożył ranka do ucha, jakby trzymał słuchawka łed telefony i zameldował: halo, tu mówi Zelunka P7. Nie zapłezza na ten bon. Gduści cuch nadjachył. Le nie chłodź streku, co z ciebie cuchłe błędy nie zrobi. Mój drech je zabanowy głę. Co nowy głę? Co nowy głę? Kład jedbanowy głę. Ten bon nie jedzę i nie jedzę, a jed i tak ciekum. Ale woma wieraje wiele cypli jak mietiłe. Bóg zapłat, do uzdrzeni.